Okay, Thomas a tafado. Come on, scale. 5 minutes in river, Nero sponge to grow shit tafado. Shilling will with bio, as that's so like go well. Dirib, Vidian and Shaglev Nuacht. That's Meiriceá an 8 míle, Ravil is a shade Diag. 4 Nuacht, Tan, in Yov. Is Jacker Korshis. Objachtúil Janne na picturí atá chlúdach in New York Times in Jov. Spáinin go neamháilimh Pólín ag tarringta ghona amach as a náudan agus ag marú fear dar bannim Philando Castile. Níl is léir nach nearna Castile Einrod. Cora, sin ceann óda man is. Agus coirí mé Susan Shahay. Níadar níos, da cuma an tean nocail sin ach feicimid. Ci bé ceir fictúr atá an iad leog in what is he? Well, sin fogel mé dinne seo. Man is killen is. Skjob. Skjob in our skjob. Skjobbanny iad seo ón scanan a hafad Diamond Reynolds a bhí sa cháir le Philando nuair a marí away. An chiad ceann an Pólín ag scaoile le Philando Castile. Sílam gur scaoil sé ceann ó chuaig uair é. Ní raibh cíal ar bille séis ní raibh cáile be leis an sin an bheannaí féin agus í scan trí ar nó. A hinaín óg níos 6 ó 7 sílim a bhí gúlacháid agus an sin Philando féin é ina lí siar sa chár agus é marmh a bheith ná mhór a bhuíochas leis an efigach Pólínachta. Ach mar sin agus an rud a bhíntaí faoin tafad seo leog ar cholamé, neachame cholamé an ráidú é. Ná an chuí inar achtraí Diamond Reynolds an méid a bhí titim amach agus an Pólín ag marú buach an chara. Ach níor bhéh sin an scéal bheithe. Well, beidir gur bhéh ach go lua an lá na dhí sin agriú slóga in Eiforréigen in Dallas, Texas ar nó. Tháinig na céad amach le leirsú in aine Pólíní agus farir tháinig níoscra amach leis agus cha sé éan efigach déag de chuid na Pólíní cearrach go marfach. Bhí sé na rachan ceart ar nó nuair a thosaí an scaoile a bhí de 10 agrathe go bhfear seo ag an níoscra seo. Ach níor bhí sin an scéal bheithe. Well, beidir gur bhéh ach níor bhí sin an scéal bheithe. Níor bhí sin an scéal bheithe ach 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 níor bhí sin an sc
Téan rud atá leolalas agam faoi seo go fóill ná gur bhris an lámh chamach ag an léirsú agriú mar seagra na marathe in Louisiana agus Minnesota go háide an cean baint le Philando Castile. A rá gona agus a chár ach a rá sellh dlíthúil aige Crothúna sé seo sílim gur mó is dóichí go mar ófarthú agus tú sellh gona nó nach mar ófarthú. Agus níocha móráin fá gona a bheith de helh. Is léir go marítear go leor daoine lena maní féin, ó níos measa go marítear a báistí a dhéanann súgra leis an mona. Bhí an slógra seo callánach ach siocháint agus dtí go bhris an lámhach amach. Leannaigh mé ráile scéalta nach maineann le foréigean. Agus duine mé chuirsís an cuairt thug Donald Trump Washington le déanaí. Agus é unanimous bheith déanana áhaintearis leis na seanadóirí poblachtánacha a deargaí sé a chuir sé fearr orb le déanaí. Baineann an scéal seo níos mó leis na seanadóirí sin a dulling faoi dhíomhheirigh Trump ná aon rud eile. Ba chruinniú molaí é seo nó bhí sin animas a bheith na chruinniú molaí idir na reachtóirí poblachtánacha agus nenimnú chun ceannarcach Donald Trump. Ach níor bhada an chruinniú molaí as sa chéile. Agus gur déanú sra málartathe garga den chruinniú. An tre puncathe a bháin le bagartí ón Trump cheanadóir a bháin agus é déanna funóid chean eile mar cháilteoir. Nuair a tháinig Trump go dtí an capital dús, bhí dóchas ann go naidir leis sirí a dhéanana le poblachtánaí sa teach agus sa seanad a bhí scepticúil go maith faoi, agus go naireoch leis a chuimhne sa cínta dhéanana leo agus go háirithe le Ted Cruz a chéile córaich as anamnúchain ribhe seo. Cibé tá tepi an grinniú molaí agus ní nach chéanú ó ní féidir le Trump a bhéile chuineal dúnta nuair becheartú. California. Tá méid sin deacracht airgeadais ag choláistí agus ollscoilní California faoi láthair go bhfuil siad sa tóir bhicléin ón taobh má sé sin thar teorann amach chun muiséid chorramú. Idir an dáilín tá ceorathe siúl fud fad an stáit agus sé is cúis leis an lorug seo
Maclean ó Hartúr amach ná go nícen na Micléin seo níos mó ná Micléin ó California é féin. Agus ach tá seo ag imirt tionchar damananta Haillí i California féin a bheith ag súil le háit san níos na choláistí agus na hallscoilní seo cosúil le J.D. Michael agus a hinseir agus a fáistí. Agus tá an díma le déanaí gur dúil taíú áit in UC Davis dá bhac. Dógur sé dá réir gomach sé a gaiirí as agad a thuirt den hallscoil. Ahrú éráide. Is scéal é seo as La Palapini in Bolivia. Tá luch mór luch pó ag timú agus ag cúlú go ddéhann tá sé ag trá. Níl fácaíach trá, níl éonis go fácaí sa luch. Agus mar sin atá ahrú éráide ag ggóil ní bhhain an luch ach ananas an cleachtas atá na céadta blianta d'aois. Chráid an tuisceir dús agus fuair na héisc bás. Tháinig siad go báran isce ina mílte bholgan áirde agus hiamh an bréantas tríd an fan na seachtaní. Ach baineann an scéal seo leis go háirithe leis na Ura Murato. Daoine bhfuil cónaí orm timpeall an locha le céadta blianta agus a thuileann airge bás. Níl mór an eile le rá agam, leanna mé rá leis na mionscéalta bhun a nehannaí. Táthar ag leanach de rá le ansathe Elifrí san Iarraach. Tá na dusain éiríthóirí marathe le déanaí a meallach go Balad ó thua ó Baghdad nó sa scrín é féin áit a raibh siad ag ceiliúradh Eid al-Fitr deire Ramadan. Nus cuid mór éiríthóirí, cuid mór éiríthóirí. Tá sagan inis go mbeidh David Cameron na gairí as Efig agus go mbeidh sé tarla go lua. Cén nach bhfuil is agan cé bhaith mar chóirbe ige tá sagan go mbeidh sin a bhean. Mar níl fácaí san numíocht inis ach bertháin. Sé sin tá numíocht caoilethe inis. James B. Comey ceannasaí an FBI tá sé ag folingt fi láthir faoi dhian cheistú ó phoblachtánnaí as deire chur leis a visrúcháin isteach a riomhphost Hillary Clinton. Agus cén fánach meach. Ní féidir leis na phoblachtánnaí an scéal seo a scaoile leo. Wahab. Bridgegate an tranglam trocht a mí chlúteach sin an orí agus fón na chlichte Christi a chua Iri ach má chuaigh sé Iri is cosúil go raibh sí amhaibh. Ná chuirh chéine ceist gur do hála dó idir an dádín agus gláán amhain roid de. Ní bhaid is agan a riamh. Cimí óga sa bhosca, cín bosca is cosúil
ní bháin gurtar daoine fásta I ngáimhniú éanas I brísúin chathair na bhabhraach. Ach daoine óga, daoine níos óige ná 22 bliain d'aois in Rikers Island. Agus siad is cuspóir leis a gcathair ná go gcuideach sí deireadh le seo. Tugtar le fios gur míúsáid seiceolaíoch ach idirnálín dionann insian roinnt duine cimí seo faoin gabhniú éanar agus an pean fáis olingíonn siad an. Fox News. Ní bheadh is agat ó nuacht ar Fox News féin ach tá agrid lí ag leanach de raí agrid lí I le leithchealla dhéanna ar bhrá Roger Ailes de chuid Fox News. Agus is léir go bhfuil gaoi gála fórsa ag scúba tríd an stáisiún telefíse sin faoi láthir. Tá tuairteáilte go maith le déanaí. Ralph Lauren ag go mbeidh go minic é ar PBS ar nó. Leiscéal. Tá sé mar stratéis aige laidú agus fás agus cábhis nach naidú leis. Tá sé tá an dearcar seo spreagaí is cosúil ó chomhlacht Carney Ford. Níos. Níl na clifí Olimpiacha ar siúl go fóil ach deantar chuirsíosann seo ar Arias Merit nó Aries níl sagam bhainmhúiteoir óir sa bhíon 2012 ach an rud is simúla faoi dar liomsa ná gur feiteoir dúáin nó guma feiteoir sa bhliain 2015. Agus leis lena gháin nó tá sé leanach de raí ag rásaíocht agus tá sé gceiste aige sa chlíarás an críomh chosaint agus bailó dhéar tá súile go gnáideoilir. Tá léirmheas an seo ar scanan HBO, The Night Of is anam den scanan seo. Agus déanann sé churmú ar síb a dime amú. Bhainann sé le fearr atá tiomáint taxi ach ní hé úni ar a taxi agus cinann sé customer fiocas sús. Ach sarwad ní fada go dagan aisechas dá réir. Alien galanta Páillí. Tá fodbróirí I Nuacht ag cur físí móra alíne rionteach go meonúil go maith lena dionscadail, lena bríomhfionscadail timpeall na tíre. Agus is féidir dul ar thoras a nach dói fortheomraí agus clósannaí a bhfuil mothú an bhiúséim orthab. Fashion agus Hiroki Nakamura. Bleanaíú ar Hiroki Nakamura mar dearthóir cultais trá ach idir an dálíonn tá sé tar éis lipéad vis vim a chiamáint
isteach in gnó olmór agus cóádas leis. Tá chuirsís ar an gnó in scéalta an léineamh ach ní bhaid mé I peanúra. So sin iad na scéalta móra don 8 lá míúil 2016 tásúlagam go bhain sibh leas asú agus tásúlagam go mbeidh muidir caintlí chéile sa a bhd idir an dálín bíoch lá iontach agah go léir. Dí sin slán.